La upelea pofea oe Ole fa'alo moisi ole oe Anu ole vau sei tau sangi mai Petru ole langi sei sai mai Emana tua yo ma fau fau Ya, tonu le tātou whai mea whasolo. Ai tonu poi e lo tula o lo tula whale tonu poi tau. Ia ve nei taimi e whatalo whatua i lau sunga i whawhiangainga. O ino whasunga i whawhiangainga whawhion tātou whatasi nei asu. Ngā tei lea ia. Wo mai maa sani, pa ia sa mō potu potu. Whatalo whatu ia. Mau wholo whatu, swafa manu malo lea leo Iesu Kiriso. Ia nei taimi ia. Ia tu alo ia ina atu le sunga le whawhiangainga. Ua po i le whaangasolo ina tātou pokalame nei tu lao le aso. Ia tu ina atu la manoa lau sunga le whawhiangainga. Ia malo
Alofa tai. Wale fiong paiale tua via trio to le. Wai le lava ia wai fa wa lava lona lo. Chamana tu ole lo folea maleanga le ole tua o te tai mai no to soifua. Suma tu ola ia le fo tatu ma futa fatasi le tai. Ona ye lo na mafu. Amatala tu spa ia lo wanga ngai e fa manu atu ia yo. O meu mo foi o tonu ia tia. Ia fa manu i lo na sua pa ia e fa talo fa tu ai le sua pa manu tatu oli o Yesu Kristo. Pa ia lo tu ainga. Su sunga i fa fenga o patua o mai masani. Ia o fai ona tatu mo mo wina. E fa mo ni tai au si o tatu talo. Fo ia le vinga ia te oe le atua lo matu te ma. Awa oe ona le aso le nei. Oe na e whaia le aso le nei. Ae mātou whawhitai ono le nei aso e whaupopo i nisi aso lo mātou ola. Whawhitai nei awa noa ua mātou maua. Mātou o mai e whātaunuina le whaamomoe wa e manatu amatari tonu. O se whaamoe sa tu nātu ia te oe. Ia lea ua whātaunuina i le manuia. Ai di ia i la fio. A matai oe le nei whāmoe moe. Se iau atu i lona whaiu. Ia tele, ma tele ai sovi inga e mātou te watu. Ono lo suafa Yesu. Amene. Amene. Au sumeristato pese. Pai le mafutanga le oli oli fala nganga fala ngolango ia ole tua. Fia fai tauina ni nei upu mai na fionga pa ia ne atua. E whatatau lava i nei tai au. O fai atu fau i o sua i ate i lātou. I o tou i atu i luma o le ato la au o le li i lo o tou atua. I to tonu o i o le tana, ma i o tou tai tasi ma si ia e se maa i lo na ua. E tu sa ma le fai tau o i tu a inga o le whanaunga i Israel. Ina ia whai ale nei mea ma whai longa i a te o tou. Pe a whisiri mai a o tou whanau i se aso. E whaapea mai. Ke se a ea le wingo na maa i a te o tou. Ona o tou tali atu lea i a te i la tou. Na wawai ina le vai o i o le tana. I luma o le ato la au o le whiangainga le ali. Na ui atu ai o le tana o na wawai na ai lea o le vai o i o le tana. Whaia fo i nā maa ma whaamana tunga i le whanaunga a Israelu e whaamawau. O a whionga i a le atua au mai e le nei, maengo le asu. E whaatatau le nei whaamoe moe. E mai le whionga pa i a le atua. Ina ua sopo ia e le nuu le vai o le tana.
O mai leo le fionga le atua ia Iosua. Ia taitasi mai le tua inga e se fulu manilua o Israel. Hai mai e lātou te sia e ni maa o lātou ua. Ma watu le mea e lātou te momoe ai. E whai lea ma whai longa. E wha manatu ai. A o ina whau au le malanga. A o lai ei maa i le mea na momoe ai le whanaunga Israel. O te langona o se ata fo leo le nei tai ao ma le whamua. O tātou ngō mai e te talaina le maa. O le maa e whamanatu ai le aso na ala awai le atua i ane atu. O le maa e whai ma whailonga. O le maa e whamanatu ai le sāpele le mafutanga le tino me. A ua vala ona le vala au ia rotu. Ai whai mai tala tuspa ia. E le tai me fisili ai au tau whanau. O le a ea le wingo nei maa. O na o tau whapea atu le iai. O le mafua anga o le maa lea. E whai ma whaamantu. E whai ma whailonga. Ma whaamanatu ai pea. Le mafutanga. Ma le tina sāpele. Ia aua a mia e le atua rona soifa. Le mea lea le lei vaengo le aso. O tātou o mai e te talaina ma whaamanatu. Whailonga ai ia le mafutanga fo'i. Al tamai a luangia ia mali whanau. Ia mali tina sāpele i le lātou mafutanga. Ai e tai me fisili ai atou whanau, ma whanau atou whanau. Io no tau whaamtala le iai, le winga moni o le nei maa. Te rarau atu whamone mole ko aina te o tina le lipine. Ia nasi pace.
Da tu talo. No matou tamai le langi. Thank you, Lord. Patai le lea malo le lei ma le matango fie. No matou mori mawina ai. Lo lofa malo wanga le lei. Ia te te sa anko ma le whanau le atua o whaia le matou mori mawina. O lo soifua lava oe le atua. O Abrahamo i sa ako ma Iakopo. No matou tamai le langi matou te mana tua ai le nei tae au. Le talaina o le nei maa. Whapea atu ai le tina o Rasela o Penani. Taimi o luti o na tinga. Toi whapea i foi Iakopo o Peniamina. O lo lima tamatau o Yesu Keriso le whaoletanga. Mātou te whawhitai ai le nei aso wa ea o ina i mātou la wa whionga paia. O le taimi le atua mātou te whanau ai. Taimi foi mātou te oti ai. Taimi foi e wha ta ape ina ai maa. Taimi foi mātou te wha poto ina ai maa. Le nei o mātou mori mawina le maa wha manatu le tina i le nei tai au fou. Vi ia lava oe le atua. A mea foi le atua ma wha manatunga i mātou uma o e tau i ale ata. Pia lava mātou te anga i ai le nei lalorangi turu ingo le lalorangi. Pape lava o na mātou o mai ma mātou manatua o ia. Ngā luenga le lei, ngā luenga whita o ngā luenga na ia whaia. Pe a mātou tō mana tuna tuatu le nei maa. Le nei foi maa le atua mātou te whape atu. Ia whapa ia ina i le aso i toi whio mai ai e sua lulu ina mea. Ma matu i mātou le ni ie. I le aso wai whina ngalo e lia ai le pū. I toi te tu ai i mātou oe o iake riso. Mātou ta talo le atua. E iai lo file mu le nei lau lele. Whapea fo i le tamā ma le whanau le nei aso. Pea o te whamani anga iai mātou. Lo mātou whapea ifo. O lo soifua oe le maa tuli manu o Yesu. E maa iai o mātou o langa whai le aso ma le aso. Whamanuia le atua i fuafuango to toi le nei aso. Ia lau le ina nei aso i mea umalava le awhaia. Fo iai le vi inga i ate oe tamai. Ono Yesu le lei ala le mātou te talo. Whawhitai nganga pa ia. Amen e ma amen. Amen. Mia. Ia, o le amanone tunatu o aina te whaiona ia naulawina mai ia tusia ina ma.
cherished and beloved wife of Leataata Aiolupo, treasured mother of Ripa, BJ and Hope, loving grandma to Elisha, Isako and Lillian, Mo'omo'onga alofa mo oe le tina peleina Leataata Tiatia Aiolupo. Ele ngalo oe mami o winga tasa afia, o mea le leisa e whai e tutonga tatu aina, ai whasinsili manuenga le atua e tofi le titi, na e malue ai. Alofaanga e le mawai, mai lo e kale sia, lo aina, lo dad, ai whasinsili ai lo whananga le tamale aina. Ia whamanui o ile li mana tausi a te oe. Ia whamana mana maina ile li o na whonga I lunga ia te oe, malu pātu ia te oe. Ia whasanga mai ile li o na whonga ia te oe. Tui nā atu ia te oe e manuia. No mātou tamae o ile langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo ile langi e ke o na whaia ne lalangi. E foi mai a te mātou le aso nei a mātou me ai tau mane aso. E whaamangalo ia te mātou ia mātou ang sala. Pei o I mātou fōi o na mātou whaamangalo ana. E wanga leanga mai a te mātou. Awa fōi e teitaina I mātou me whaososonga. A ie la vea ia I mātou ai le leanga. Awa e ou le malo mani mani. A toa mani viinga e whaamavau e whaamavau. Whawhetai. Yesu whawhetai, I loa whatele ai. O mali e o whananga, nau whanganuiana Yesu whawhetai. Mga kulewa, nga ngaifo nga nga ele lang ta ngai whangasu. Ia nei taimi ia moli atu whaftai tele lau sunga le whawhiangainga. Ia se I whasolo atu ia ngai tene ia mautou whasolo, ia mautou ula lole, ia na whanga solo e leo tato po kalama. Solo ele tato po kalambi. Oh my gosh. Ya, mai se pat tele. Fai funga senga. E vai ia lo leo e fai ma fonga pa ia inga na lua. Moli tele atu le fa tai lau sunga le fa fiangainga fa pelo so atau. Tu sai mal fa mo le so. Ai sei uma na fa uma le so mato tala e via nei taimi. Mal au fa lo atu ai sunga I fa fiangainga. Fa pele pa ia o sa mo poto. Wo a inga mai masani. Ia le ua mai ata pena na tatu tau maftanga. Ai taimi nei. O manu kaula ua uloa le fai ai. Ia paule mea le ua o mai au taimi nei. O le fale fou, whafsanga I male warehouse. Ia o le hangui e iai maisi mei kua. Al pawalanga ngale hangui lau kei loa kau taimi gai. Ia, ai kako wheloa ia I lei o.
Ma o ke wala au aku i le kako pokopokonga ngai aso. O le ua umanga paid fale ainga a ele ala. Ia ua ngau le si kako kupe. Ia wala au wala lo atu, tato iai umai o. Ia mwha umai tato tala, ona swafo Yesu. Amen. O le koele nganga whakakai ngi atu o lewa moli la palapo o malo. A wale ala ma le mila lea. Whalkua ia leaka. Ia kol whalkua kol fonga o le maku e karesia. Ia lava. O le koele nganga whakakai. I lau sunga foi o whai ma fonga ngi kai me lea. Ai, kako au ia whapea. Peo ngai kalai. Ranga o vai foi, wanga foi, ma kulanga foi ngi atu. Ia le kako e kari maali e foi. Nge yaso ma le wha moe moe e whakakai lau wha roaro a kako o ia whapea. Ka ia, kako wheloa i oi manukau. Ai fia makamaka maa ia o le ai maua ngai minguke ia kako makamaka i. Ia mapu e isa waka. Ia kako whanga solo i le ua le whako ele kai kai kako kai.
Maya
tātou tai. Ia, na whangasolo tātou po kalame. Ia, ai le I o atu la ai le tausinga o le auli. Ia. Ia, wala au whalalo atu le sunga ia sipa. Mole se I saunia se tātou talo whaafitai le atua mo tau mafa. Ia tātou walo ai lole tau mafutanga. Mole ama. Nei mōlo pātau muina o whamoe moe pa kua tangata. O iatu lo I inga ta mai whamabau. O mātou sauri a ai mo wheini. Mana kua pēra lau. O lofa I le mawai mo I mātou. Atu talo I whamoia whamanuia I me ai mo whaini. Ia kore nei whare ainga re ni e. Ia iei na while mua lau o whio. O Yesu. Amen. Aimu, leo ke mangaku o leo wa e whekalai a wale a makanga o ringa yasu. Pei ngai ai wha umu moi. Wha marulua. E ngai ku. E ringa yasu ma le wha mai moi o leo wa kaungu. Pau a leo. Mau kula I a ringa yasu. Whai ma whonga a le sunga le whawhengai. Ia maisel pai a re kānesia. O saungia se mea alofa whakawa. E lua afe ka la, a wale wha mai moe ringa yasu. O uma mako opu whawhakai. Ngā o ia. Te tonu ia, ua bea whai ia lo mutu e whai mawhonga whoi o le. Sunga whoi le ao nei ia, whoi le pai o ainga na lua. Te tonu staimi ia, o nā tātou toi, whailon tātou tala steli. Ia e palalau mai ia, e whaaloalo ia. To eo atu ia staimi ia, nei taimi ia. Whaftai tele ai le sunga ele. Whawhiangai ngā whoi mori whaftai ia. E whapea whanga solonga tātou po kalame. Ia o le ala su atu sunga I whawhiangai ngā. Ia ele lei alo su atu e. Piki mai lawal me tau sami ai ia. Whika I fwoi soi fua malolo ina. Ia umalea. Ia na solea male kalesia. Ia na whanga solo atu lelo tātou wa inga ia. Fua tātou po kalame. Ia, awa, na wawa noa mai pito e tua, whamole sunga I whawhiangai. Sua tuloa mole, tau mawhanga.
Sa ole mo elelei Mata uti ale mitinei Wasua tutu itele maile tai Walolo vai Fa'auli le tafalangi Malama mawa e ilelangi He aise na ilo ale pongai Ua mafuai Mata pupula Emu beise afi Aisea Emu waimamo Pefa apefeana e pupula malasi ai Fa'afua seiana mo Mata pupula Ole o langa o Samoa E mana ia tele lava E mava e vai o na tulanga Ile soifua mai o tangata Pangalo na manaya Ai mai sele mamalu O e o ia mau La iloa o na
matau Tau tuana ma oe Pau tuana umaia E mo o mialo toe fo I mai Male tau sa afia E mo o mialo toe fo I mai Male tau sa afia Mata pupula Mai ora mai tai na tai le sau. O tau whale matangi po muli matangi na watu fua polu. Tu fua pau. Ai na popo e ai ai lau. O le upu e whai atua. Ka te tu fo I le to sua ma le to le sua. Ai maniti ati no I pisanga. Mai po le ala ta mai o sa vea si leo yo na whai valo filimo le ngā tai whale. Ei fa mai na se a ai divia te manatu o le au le to longa o muloa leo te toi tai le tu ta fai toa e pe le feta laina le ava na yutu malama le mele o le au le to tiu foi le tiu o le mata la o e tiu ma fifi ina nei sala ya vala lo lava Tulona ia o luma whakitoto ma o papa tuloto. I papa le ngā e o tupu ma whala le se e o whale polu. Wawhai mai ale mata whanua I sawa le mea na oso e le lao pa ia. Se ia pa ia si o le whanua ia tātou le la ngoto I whale alupu. O I longa ale tua o I o tangata ma le tua o I o ngana. Ko wano whatu lau le susua te sunga le whawhia ngaiga. Tato lea wai foi man fatua. Pia la malea wale fio ta mal fale. La tai sa alo mal ngata yala. Le matua masafu yane. E a fale ata mal auto falu tu I manga mau. Pia la malea wale fio ta faiona matama. La tai la wona tai. E ale malu le no foi tua inga ya fuata. Ngata foi lea pa ia sunga I whawhiangai ngā whawhian tātou māputa. Pa ia le kalesia e asa mō o postpoto. Pa ia lava lea wale fio tama ma inga o ainga matama. E uso ngā pule matu mua. O I tu au malata wa inga le tai ma le waa whanuti. Ai asua ma le vai whanua o whawhoma I tu langi sa ole masale a mua ma le nau niu na sa lua. Tama le manua tele matoto le whale ula. E foi ela lá tu le paia ia inga na lua. Tapu inga maua ta mama tina. E asunga I whawhiangainga. Pa ia lava lea wale fio ta pau mana foanga o wharpea. Lala tai fola sa le whonga o papa. Tama na whainga mau kule ala taua. E ale fio le laulu tia tongia I mawhala. Kale malu mal whalsa muyama. Pa ia ia malu au tupupu ai fulu ala sanga ula mau a whawatu I el mota. Ia be ia le leo tia ko whaiu. Whai masui o pa ia inga na lua. Moli so mātou o nganga whawhtai. Tu sai ma le so ma le wha moi. I mua le whawhtai le atua. Ua tali tonu le mā whau. E ui aise tō whasa liu mō lau I tau. Se wha utau tanga sa sai li ma la fo iau. E ana le se anoa le lofa ma le anga le leo le atua. Se foi a e whai li tau. Iau sanga le tu vai tātou wha moe ngā malwhina lo le atua. Tātou te le titi tātā. To nini to nana pisi pasa. Pisi oa pai oa tātou te le umwhono tala I le alofa mle anga le leo le atua. O mana tua I leo tala to ina yo. Mai na ua umati ngā to ina yo pona whai mai leo yo. Nau whaalonga le whaalonga o talinga. A leo pa ai o mati. E siri se ale atua. Foi le vi ngai le tua. Lua le whaftai. Whaftai sunga le whawhiangai ngai tu sai pa le so.
Moni awa ato le tausanga talon tua tinale mafta. Ai le ngalo a malue malile. Le ngalo a la fonga fia. Le ngalo a le alofa. Melia, aftai tele ai la sunga le fafianga inga. O le tatalo i le atua i autu pupu mai le langi lo fafianga ai ma le tausinga o le tala lelei. E ngata foi le o tausinga o le lafu mamoi o lo fianga ai. E wala wino le soifua ma le ola. E asunga i fafianga inga o fapeo le tatou mafuta le nei aso. Sa mo o potu, tali tonu le mafaufau. E iai ne o tō tuangia ma ni o tō noa i le aso. Ai ua whaava nolo tō taimi, o nolo tō manatu ane a. Talainga ia Tiatia Aiolupo. E ale pa ia o le ainga. E ale whanau atu ua le mahutanga ni tina. Mo moli atu le whaafitai tele. Whapela so mātou leo. Tai au Samoa. Di ko i ho kini ia sa ukala le anga wa o whaolei. Mai ku spaia. Dai mi o kua. Na whai a mea wha. Kua, wa. Kei mi ngai o kako, pau ar kala lei. Ko vai mea tuai. Ne ko i ola i lang whai mai ko inga Samoa. Lei se mea Samoa mawai. A ia a ua ia. Anga li sara mo Samoa i mea ma. E le ka ria kala lei. A le vai a kote ia la koe ko i Samoa ia su. Ia ona whapele o se leo. Nei tele se whamatalanga e le tua. Lau sunga le whawhea ngai se tau mawhai atu le ainga nei. A whai e alu au sasau e le au tau le pate e ngau. A pa whai a pipi e le mau. Le whamalu lua. Me meisi kula whali. Pau ale poa i le tua ai ke noa. Pau ale mea wo ina mako mawhai. O le poa i le tua. E kene. A le mako sa ini mo le mako mawhai. Le ngata whai leo le. Talainga ia Tiatia. Pau ale mea wo ina mako mawhai. Ia alo mai ia. Ngai whaasolo ia wala sunga man patua. Ia, whatamali lea la sunga le whawhiangai. O watu martau sala. Ia lea mo msa. Po watu martau sala. Ya, so tai suale ala sunga le whawhia mai ngau whaki prea kula ngau. Ia le piso ko meitai. Ia ufutai le ia le malo. Ya, so whare ala sunga le whawhia mai. Ya, menbensini le lusa. Ya, fafola berketalainga Yesu. E lua mea e le malu ai. Alunga ai. Alunga mo. E ben pa Samoa. Ai malu fal. Ki malu fa ko longa winga lo fe ya i me ye lua. La sa ala Yesu. Ya o fa kasi lo me ye lua. Pa pa le ngile le ya. Ya, pa se se le ala sunga fa fe ngai. Lo sunga si pa. Ya. Sige o sa. Lo sunga Timoteo. Ya. Sige o sa. Matamua. Ya. Au a hote se rusa. Kau kan pensingi gayas.
Pautu ia fatua malolo man malo ia ile ngaloa ngalue malele ile ngalue ngale tua. Pase selea. Fionga ya Pauli. Mau alo fa manuyanga. Tu fai a dua vai. Gesi lo sa. Tu fai a no foa. Ma ia si yang lo au fa bole la ngai. Pengo fia tato maluemo. Tala toa. Ia au leo pe tua. Yo sua boai. Yo sua si vale. Va. Vai foa ia le tua. Ol ma kwa kau kia. Ya. Famalulua. Le ase fai fua ua maua. Le ase me ua maua tali le tau sua mo matua ai. Ma koki famalulua kua. Pea mau fai aku le foa ia le atua tele. Aua paua ar saini ia le tofai a tetea. Ia whapea fo ialo ma whanau ma ainga na lua. Ia. Kawai nga fai kawangi ai muma vea iso kouki ngalo. Eo le aseu le vaa vanilau. Tawina ia lofa le atua ia talamataia le vaina imulia au. Ia sasafe ni o tayo ia atua fai e tatala le finali matua ma le fua. Ia langi maina sunga i whawhiangainga. Ia maua pele fina ngalo mai le atua. Wale whiangai ai foi ma whiau mga luenga e whapele wala wina. Ia le ngata foi lea. Wa ia le kalesia sa maua poto. Ia maua pele so i fua lau le lei. Toto uli mani toto au. Ia maua le launga aua ne ngaule. Toto pe solo le fue le ngata foi lea le au marosi. Fautua, ia maua le fautua le lei. Wa foi le fautua ina tama wale anga i lumo tato. So i fuanga ko lo whapea tato. Ia o mato tala wa uma. Ia manu ia tele lama lo tato waso. E awa nei ngalo, lo kele le asu libi piko tua. Kaptani. Alo, pekalai. Ilmu. Ponga nge yasu. Nang wale. Pama moe nge yasu. O kele isopo ia le. Basta kele lea. O whapea kwa. Ngā singa me nguke. Te ua langi. Mai whainkaan pai ale kalesia mana walau Ke sua sa ngafa. Awari nga yaso penga yai fa me moi. Ya, pai ale kalesia mai sa la walau dia. O le ase ko fama te palka. Mai mo fia. Ma singa me nguke ase u fa leo. Ka ko la ngonga yo. Awari nga yaso penga fa me moi. Pakai, orang pula lea. Ayumu, o koe kapa fuara o suafa. Angai kau ang whamanguia mai au ngale kua. O mo ulele sao aku lola ia. Ilunga al Facebook. Sunga le paia la whengaruenga. Ia, whamanguia mai ia. Ma ale ai ko whamanguia. Ele sao le anu le mea. Ai ale ai se mea. Sao nung hara anu mea kako. Whamanguia mai a sei. Pai se kako mangonga ia o wari ke yasu. Pakai, ma koe se awala whamanguia mai au le orimi. Yo ke lora manguia le lau ngari yasu pakai, o la kupule lea. O ke mangako le amalo mauia le hipu le, ka whangua. Awale kua malonga lofa malonga ngale. Pa o leo o kala pusinga le kaya mangaia male aso woula. Wa faova o mala. Ai langa va o mungu.
E langa pule fa soifua. Te kako mkaisini rangi. Leo wakako aulia maini nge yaso. Manguia. Ile alofa madanga leo le kua. Penga yai le fa moe. Le fa moe sa fa wao fa po. Sa kakano fo ile kua pe kua ngia. A leo wakamu. Ole la au leo lo soifua. Fa pele sa fa mkalanga fa yung. Anga leo ele se vai pangoe kele yo yai. Wai haru nga e saulo lo oso ya kaka. Ala kauko. La kauko pa ia o Samoa. O pa ia kumau e kauko foi. Ai o se ara. O le babau e o fa babau. O le makanga e o le makanga. Pa ia o man kofi o Samoa. Pa pele o se kala. A velo fa kawa. E fai ma. Ponga foi o fenga renga bese pa ia le kalesia ma la blaudia. E fa leo so makulangonga ni me yasu. Ai fenga kale. Falo alo maulunga. Leo kakala konga, ai mai ser ke kuspaia, fa fikai. Leo kali le sua le fanga do. Mai ser paia le kale sia mana para ulia. Wa ai wa maonga wa feingu wa mariri. Onga falo alo maulunga, fa fikai. Ke fa kopo mar ke falo alo. Wa fakalunga, fakalalo. Onga la, falo alo maulunga. Leo maulunga ila so. Para makofoi. Ama ko foi o Maria o makoloko. O Maria le papa ngala o Maria fa ko ko ngakama. O ngal fa lo alo mabudunga le yaso. Pa pele so makranga. O ambe o fa ngawinga pe o ser le yaso. O ngale ku mai so pa yo le kalesia mala mala ulia. O le ku manguia. Pa ku ko le ku me o fa ngawinga. Mas sa ko le ku fa manguianga. Kai se lau kai lo se lau ko me si lo se lau ni mesfu. Fa manguianga como ainga. Yai danga le leo le kua. Inde yaso, eu fa pele fa makaranga ia ayumu. Ke do le kwa ka ko fikawina. Ah. Yai danga leo le kua le ko fa. Ko la fikala inga fo. Fa nganga inga wa u fa yo samo. Fa fo makomu so sabe au kafa alu kua karianga sau fa fo karianga. Yai danga leo le kua ile ko fa nganga inga lo fonga. Wa u ko la kungu. Pa pele fa makaranga ia lagi man ngai ku pa ia ia ngalua ia ia ngaleo le kua ia fa malolonga le kua ngai mama kua ma kinga makua ia ia ngaleo le kua liu for kala ako au fa nga nga pa ia le kua ia mo ko fa le kua au wale ngalu ngalu ai liu mai ngai ku pa ia le kalesia mana wala ulia ia mo pele kalesia fi le kua bolonga fino ngalo o le upor kusi ai fia la vai ia yoba e fai fo e ia me nga e lo le la ia so ngai vai fia lo viele le kua le la fa ka mo fa mo ar ganga ka le fia le kua a ka wa ku le kua nga wa ma o ke kali mai ai awa o kali mai ai ar fe ka le ia so e lo so mo yo ko pe au ko ngofo per fa o se ba ko kala le wa me o mo ga ia so ko ko Yai langa leo le kua kakara whirali. Ui pui ova inungo o ala kele o le auia. Ka mui moka malau. Ka ku averi vi inga le kua. O se bako kala leo o le amaku foi. O nga le angari leo le kua le yaso. Manguia mai soi fua. Ha? Tonu foi lá ma fau fau ia ele to tele ia se leo le foi uai fa manu ia sunga i fa fe ngai a tonu ai manu ia sunga i fa fe ngai ya le ngata foi le ia fa kai kele amo fa manu yanga kan como foi ia ka kalo a le ala walu mo kalo e wori kongi ia ko anga li lo ia ai fa kai tele amo fa manu yanga ia o lo la folea ka fe ka le papule so Ya mari, apa yang kal fa ka pa ia le nga. Ya to ya. Ya. O ma pule va nga. Ya le wa. O le ya fa mo al piko ku fa ka ka pe la porcas. O le kula ko le ko. Olo la ya fa mo piko i ku ale te se dia ka fa pe fo ya ka ko
kau wapepelo ai ipo ai e palo. Ia e whaftai lava. Ia a nei teimi ia. Ia tu atu le sunga ia Timoteo. Ia le lei an wha uma wha lei o tātou mafta. Ia po ai ai pia tu bukia. Kala le mahoa. Ngā atu sunga ia Timoteo ia mo si kako. Kalo pai. Ia, kalau cuma kisi masa desa boy. Ya. Oh, Mātou te whaafo'i atu ai le taulanga i le nei aso. Ua ingu manuia le wha moe moe o mātou ainga. Mātou sauni atu ua le mea nei, le atua e walau atu wha mole mole. Se i wha au au wha manuianga i atenu wasa ma le wha ngau. Ai meise i mātou uma i le nei aso. Tuli loa ina e manuia o lau fio. Mātou sauni e le ni e o le aso atai au e ufale i o maru maru. E whaafo'i atu le mi inga ma le taulanga. Talo ia tāpena o mātou loto i nei aso. Ia avea le atua o se whata whai taulanga o mātou loto. E osi atu ai le mi inga i atu o i le aso atai au. O ai lawa se tasi o manau mia lau sosoani lalo le nei whale. Lau whamalo longa le atua. Talo se e paifo le atua i ate le nei aso. Leo leo ma pui pui ala o le a mātou uia. Taunu manuia i a inga. O le mi inga le nao oi le atua. Tu maua le fata wa i mato uma maua mauna. Awa nei mawai lau wha unga i lo mato wola. Ina ia whai ai mato ma vi inga tau langa i lawa fio. Ia so uma o tutoi o lo mato wola. Tu maule vi inga ia te oe nei ma so uma se ia o i le whawa wau. Whawa wau lava. Amen. Amen. Come here, baby. Ia, e kato whamania tere nā se lua. Ia wai, ia kato maftanga. Baby. Tasi bongalo hivi. Hai. Kala le amoi, dai kele le kama kwa. Your mercy never fails.
see